Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah, wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Ayyuhal hadirun wal mustami'un, sadhâjâ jamaah majlis ta'lim, tor sadhâjâ hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, rahimana wa rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sami-sami ngunjughâghi rasa syukur dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sampè' sa'at mangkèn bân moghâ-moghâ saterrossa bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tettep sami-sami kèngènga rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kèngènga syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun wal mustami'un, rahimana wa rahimakumullah. È dhâlem kasempadhân sa'at mangkèn, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ghi' tettep bâdâ è dhâlem suasana molod, suasana Maulidun Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma tettep tantona kalabân bâdâna bulân molod ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tantona kadhi ponapa bisa mencoba, bisa terros maghâtè abâ' è dhâlem maos sholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karna dhika-dhiyâ ampon sami-sami èkaghâli, dhika-dhiyâ ampon sami-sami èkaonèngè sareng bhâdhân kaulâ tor jhughân para panjhennengngan sadhâjâ. Bânnya'na bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy asholawat. Sala sèttongnga ka'dinto menjadi sebab ghâmpangnga lan-jhâlânna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ nojjhu dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabhâligghâ, bilâ pas loppa kaangghuy asholawat, atabâna bahkan sengaja meninggalkan sholawat, ghân loppa bhâi kaangghuy asholawat, ka'dinto sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èangghep orèng sè loppa dâ' ka lan-jhâlânna sowarghâ. Dhâddhi, secara kesimpulannya, kalabân asholawat, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ampon mokka', ampon aghâbây, ampon mateppa' dâ' ka lan-jhâlânna sowarghâna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Sè tantona ka'dinto. Sowarghâ sè bhâkal èkaollè bisa-bisa coma cokop dâ' ka abâ' dhibi'. Bisa-bisa ka'dinto cokop dâ' ka rèng towa duwâ'. Abâ' dhibi' sareng rèng towa duwâ'. Bisa-bisa cokop dâ' ka ana' binè tor samacemma. Bisa-bisa cokop dâ' ka tan-tarètan. Ka'dinto kalabân cara parètonganna. Kalabân usahana sholawat dâ' bhâdhân kaulâ dhibi', bisa-bisa sholawat dâ' ka'dinto aparèng pèrèyan sè bhâghus dâ' ka orèng-orèng, aparèng pangaro sè bhâghus dâ' ka orèng-orèng terdekat, dâ' ka rèng towa duwâ', dâ' ka keluarga ana' binè, dâ' ka ghuru, langkong-langkong dâ' ka masyarakat kaum muslimin tor muslimat sè jhughân tantona sami-sami senneng maos sholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè dhika-dhiyâ èdhâbuwâghi, "Man nasiya sholata alayya." Dhâbuna Rasulullah, "Sapa-sapa orèng sè loppa kaangghuy maca sholawat dâ' ka sèngko', nasiya thariqal jannah, maka padâ bhâi bân orèng sè loppa dâ' ka lan-jhâlânna sowarghâ." Dhika-dhika ka'dinto. Bân kalabân asholawat ka'dinto aropa'aghi parkara sè menjadi sebab yang paling utama, menjadi sebab yang paling utama kaangghuy masalamet abâ' neng è arè kiamat. Ka'dinto èdhâbuwâghi jhughân sareng Rasulullah dâlem riwayatta sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Beliau ka'dinto adhâbuwâghi, "Inna anjakum yaumal qiyamati min ahwaliha aktsarukum alayya sholatan." Saongghuna parkara sè palèng Madhâddhi sabâbbhâ salameddhâ bâ'na kabbhi paghi' neng è arè kiamat. Min ahwaliha, sè partama dhâri gejolak yang terjadi pada hari kiamat. Karena ka'dinto neng è arè kiamat, bânnè pas langsung bâ'-abâ'ân bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, bânnè pas langsung jâgâna dhâri kobhur, pas langsung maso' dâ' ka sowarghâ. Jâgâna dhâri kobhur, èngghi sè palang pas maso' dâ' ka naraka, naudzubillah. Ka'dinto masih melalui perjalanan-perjalanan panjang. Bân perjalanan panjang ka'dinto jauh lebih panjang daripada perjalanan hidup di alam dunia. Jâgâna dhâri kobhur, ka'dinto ghi' nojjhu dâ' ka mahsyar. Perjalanan nojjhu dâ' ka mahsyar ka'dinto ampon luar biasa. Hambatannya bânnya', rintanganna bânnya'. Èngghi, mon ghi' bisa ètakdir ajhâlân atèngka' ngangghuy soko. Kan kaulâ pernah atacarèta è dhâlem parpanggiyân-parpanggiyân sè tapongkor, pan-saponapan bulân sè tapongkor, bahkan mungkin pan-saponapan taon sè tapongkor, jhâ' sangghuna orèng ka'dinto sè èpajhâlân neng è arè kiamat, èngghi bâdâ orèng sè èpajhâlân biyasa, ajhâlân soko kadhi biyasa. Bâdâ jhughân sè èbâlik, cangkolang-cangkolangnga cèthak dhâddhi soko. Èngghi kadhi ponapa ampon? Jhâ' sakèng èparètonga cara akal, cèthak ètos-gentossaghi patèngka' kadhi ka'dinto. Èngghi, bân ka'dinto tidak menjamin amannya katatandhungan è bâktona ajhâlânna. Soko bisa tatandhung karena ajhâlân, cèthak jhughân bisa tatandhung. Èngghi tantona, mon ètong-parètonga cara akal, mon ètong-parètonga cara kadhâddhiyân sè bâdâ neng è dhunnya, èngghi tatandhung padâ-padâ sakè', tapè tatandhungnga soko lebih ringan ètèmbhâng tatandhungnga cèthak. Cèthak mon tatandhung ka'dinto sakè'na alebbiyân ètèmbhâng tatandhungnga soko. Ka'dinto ampon cara parètongan akal. Èngghi karena ampon di dalam perjalanannya ampon tidak normal. Ta' normal la èkowa, èngghi karena tantona, èngghi ta' kèngèng rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpajhâlân nocèng. Bâdâ sè ajhâlân soko, bâdâ jhughân sè èpanompa' kendaraan. Èpanompa' kendaraan. Kendaraanna ka'dinto ghi' jhughân bermacam-macam. Bâdâ sèttong kendaraan ka'dinto èkadhibi'i, bâdâ sèttong kendaraan ka'dinto èkaduwâi, bâdâ sèttong kendaraan ka'dinto èkaempaè, bâdâ sè èkabelluwi, bâdâ sè èkasapoloè. Ka'dinto, èngghi, tantona jelas bhidhâ. Kadar ukuran, kadar kekuatan dari kendaraan yang dikendarai ka'dinto, èngghi, ta' ambu kosènè mèkkèr-mèkkèr ka akhèrat, terlalu jauh tentang informasi ka'dinto. Èngghi, karena lakar ka'dinto memang peristiwa akhèrat. Kita kaitkan saja pemikirannya dengan sesuatu sè terjadi neng alam dhunnya. Cangkolang-cangkolangnga bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ nompa' sapèda motor kadhibi'. Ka'dinto ètèmbhâng sambi kentelan, kessana mon èsoro urusan nabâng ceppet, aceppedhân sè ajhâlân nompa' sapèda motor kadhibi'. Kentelan kaduwâ, èngghi ngentel rèng sorang è bingkèng. Ka'dinto jauh lebih ceppet ètèmbhâng ngentel rèng kaduwâ, dhâddhi katello bân sè nyetir. Pas terros èbhândhingngaghi polè bân sampè' rèng kaempa', sampè' rèng kabellu', sampè' rèng 10. Artèna, sajân bânnya' orèng sè abhâreng è dhâlem kendaraan ka'dinto, tantona sajân memperlambat terhadap perjalanan kita di alam akhirat. Sajân lambat. Di samping ka'dinto, jhughân perjalanan akhirat ka'dinto aropa'aghi perjalanan sè petteng, gelap gulita. Sè sala sèttongnga bisa diberi cahaya kalabân mabânnya' maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, kadhi ka'dinto bânnya' riwayat sè nyarèta'aghi jhâ' shalawat ka'dinto bisa menjadi sebab datangnya cahaya. Sè partama ka'dinto tentang masalah asholawat neng è arè Jum'at. Asholawat neng è arè Jum'at. Kadhi ponapa asholawat neng è arè Jum'at ka'dinto? Rasulullah adhâbuwâghi jhughân, "Man shalla alayya yaumal jumu'ati mi'ata marrah," sapa-sapa orèng sè asholawat neng è arè Jum'at 100 kalè, "ja'a yaumal qiyamati wa ma'ahu nurun." Paghi' neng è arè kiamat bhâkal bangkit dâri alam kobhur, kalabân membawa cahaya. Sè ka'dimma cahaya ka'dinto? "Lau qasama dzalikan nur bainal khalaiq lawasa'ahum." Jhâ' sakènga cahaya sè kasebbhut ka'dinto dibagi-bagi kepada semua makhluk, ka'dinto cahayanya nodot. Èngghi tantona semua makhluk sè sami-sami katarèma è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ka'dinto. Bâdâ polè bisa menjadi cahaya jhughân. È antarana bâdâ polè dhâbuna Rasulullah, "Zayyinu majalisakum bis sholati alayya." Hiasi, dandani kennengngan-kennengnganna bâ'na kabbhi bis sholati alayya, kalabân maca sholawat dâ' ka sèngko'. Dhâddhi, dalam tempat-tempat bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, karena bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ neng alam dhunnya ka'dinto bânnya' kennengnganna, bânnya' tempatta. Èngghi tempat sè palèng inti, mungkin sè èkoca' roma. Compo' bâng-sèbângnga ka'dinto tempat ampon sè palèng inti. Jhughân langghâr, èngghi tempat bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Jhughân tegghâl, èngghi tempat bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Tegghâl, sabâ, pasar, toko. Ka'dinto aropa'aghi tempatta aktivitassa orèng-orèng sè bâdâ neng alam dhunnya. Ka'dinto, sabbhân-sabbhân kennengnganna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èpakon hiasi, èpakon dandani kalabân sholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ponapa? Karena fa inna sholatakum alayya nurun yaumal qiyamah. Karena saongghuna sholawat bâ'na kabbhi dâ' ka sèngko' bhâkal dhâddhi cahaya, akan menjadi penerang paghi' neng arè kiamat. Bahkan ka'dinto è dâlem sèttong riwayat jhughân, ka'dinto dijelaskan bahwa ketika perjalanan menuju, èngghi perjalanan di dalam akhirat, baik ka'dinto dâri jâgâna kobhur nojjhu dâ' ka mahsyar, ka'dinto ampon, kadhi ampon dân kaulâ segghut nyarèta'aghi, perjalananna ka'dinto petteng. Bân kalabân sholawat, insyaallah bisa menjadi cahaya. Bahkan cahayanya ka'dinto, èngghi bâdâ cahaya sè coma èkaandi' orèng sorang sè asholawat ka'dinto. Bâdâ jhughân sè, ponapa nyamana? Cahayanya ka'dinto bisa meluas kepada orèng-orèng sè lakar èkasokanè sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustadz Sukaryo memimpin sholawat ghi' bhuru. Ka'dinto, bisa jadi cahaya yang Allah berikan kepada Ustadz Sukaryo ka'dinto bisa menjadi penerang terhadap perjalanan kita nalèkana nojjhu perjalanan neng alam akhirat, perjalanan sè cokop lanjhâng. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Kadhâng-kadhâng jhughân Ustadz Marsan sè maos sholawatta. Insyaallah, ka'dinto pagghun akan tetap menjadi cahaya. Bân ka'dinto patut kita yakini, pantas kita yakini. Karena ponapa? Karena lakar ka'dinto sè èsholawati aropa'aghi cahaya di antara sesamanya. "Anta nurun fauqa nuri." Ya Rasulullah, ajunan ka'dinto cahaya di atas cahaya. Sè maksod ka'dinto di atas sesamanya. Karena ponapa? Sè èparèngè cahaya ka'dinto bânnè coma Rasulullah kadhibi'. Orèng, para sahabat bâdâ cahayanya. Para aulia bâdâ cahayanya, para tabi'in bâdâ cahayanya, para ulama bâdâ cahayanya bâng-sèbâng. Nèngè orèng-orèng sè kasebbhut, "Anta nurun fauqa nuri." Ajunan, ya Rasul, pemilik cahaya di atas cahaya orang-orang yang ada di bawah panjhennengngan. Orèng-orèng sè bâdâ è bâbâna ajunan, ya Rasulullah. Cahayanya Rasulullah jauh lebih tinggi è dâlem cahayanya para aulia. Cahayanya Rasulullah jauh lebih tinggi, jauh lebih samporna ètèmbhâng cahayanya para syuhada. Cahayanya Rasulullah jauh lebih tinggi ètèmbhâng cahayanya para ulama. Karena sadhâjâna sè kasebbhut ka'dinto merupakan warasatul anbiya, merupakan ahli waris daripada para nabi. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Pas orèng-orèng Wahabi ka'dinto, orèng-orèng sè berbeda pemahaman dengan kita, ta' endâ' dâ' ka lafat, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri." Ta' endâ' orèng-orèng sè kasebbhut. Karena ponapa? Karena polana bâdâ ca'-oca', "Anta nurun fauqa nuri," engkaulah cahaya di atas cahaya. Jhâ' Yang Maha Cahaya ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi laèn. Mon cahayanya manossa, lakar ta' èkennèng bhândhing bân cahayanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto cahaya yang terbaik di antara sesama manusia. Nèngghi sala sèttong conto. Bâdâ nèng sèttong sakola'an morèdda pènter. Duh, morèd jârèya sapa nyamana? Muhammad Iqbal. Pènter, dhâddhi teladan, misalnya. Ampon, di antara teman-temannya, cara parètongan akal laju ghâllu ka'dinto. Cara parètongan akal, orang yang sudah dianggap menjadi teladan, otomatis ka'dinto merupakan orang yang paling pintar, orang yang paling pandai, orang yang paling tinggi nilainya di dalam seluruh materi pelajaran. Polana èkoca' palèng pènter, wah, rèya morèd sè palèng pènter. Napa mungkin, ghâllu cara parètongan akal, orèng sè anyama, sè kasebbhut ka'dinto, lebbi pènter ètèmbhâng ghuruna, lebbi pènter ètèmbhâng kèyaèna, lebbi pènter ètèmbhâng ustadda? Cara parètongan akal, bhunten. Pagghun ada di bawah ustadda, pagghun bâdâ è bâbâna ghuruna, pagghun bâdâ è bâbâna kèyaèna. Ka'dinto cara parètongan akal. Dhâddhi orèng sè palèng pènter nèng è attasanna morèd-morèd sè laèn. Saka'dinto jhughân. Èngghi mon laju pas mengandalkan pemahaman mereka sendiri bahwa cahayanya Rasulullah ka'dinto dianggap lebih tinggi daripada cahaya Allah, èngghi pasèra bhâi sè ngoca' ka'dinto lakar kalèro. Jhâ' ka'dinto sè èmaksod cahayanya Rasulullah lebih tinggi daripada cahaya semua manusia. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Saèngghâna pas orèng-orèng golongan ka'dinto ketika nangalè orèng-orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah ziarah kubur, ziarah Wali Songo, pas èangghep syirik. Karena ponapa? Haram hokomma, musyrik hokomma, orèng mènta-mènta ka kobhurân. Pasèra bhâi, Pak, lakar onèng. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ atawassul è kobhurân, adu'ana, aparnyo'onanna, tettep aparnyo'onan dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibaratnya tawassul ka'dinto, ibaratnya bima-sambi, ro'-matoro', tep-netep dâ' ka para wali. Kalabân barokana para wali, karena para wali ka'dinto jhâ' sakèng sanajjhân bâdâ è alam kobhur. Ka'dinto saèstona dâlem kabâdâ'ân odi'. Para wali bhâi ka'dinto odi' è dâlem parètongan ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa polè pas Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah ka'dinto jhâ' sakèng sabbhân-sabbhân bhâdhi ajâwâb sholawat tor salam mabâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Rasulullah ka'dinto èpaodi' ghâllu, èpabâli errohèpon sareng ajunanna Allah kaangghuy narèma tor jhughân kaangghuy males sholawat bâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Saèngghâna orèng sè akèrèm salam, orèng sè akèrèm sholawat dâ' ka Rasulullah, ka'dinto bâlessanna ta' bhâkal tasalèp. Sanajjhân è dâlem sèttong kalompo' masyarakat bânnya' nyama sè padâ, misalnya anyama Abdul Hamid, dâpa' rèng kalèma anyama Abdul Hamid. È dâlem bâkto sè bersamaan, bâkto sè areng-sareng, pas maos sholawat dâ' ka Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Tala'al badru alaina min saniyatil wada'. Wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'. Dhâddhi ka'dinto. Badru alaina min saniyatil wada'. Wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'. Dhâddhi ka'dinto. Akèrèm shalawat sabânnya'-bânnya'na, sakonè'-sakonè'na, shalawat sè èatorraghi dâ' ka Rasulullah, ka'dinto èbâles sareng Rasulullah dâlem kabâdâ'ân odi', dâlem kabâdâ'ân errohèpon èpabâli sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhika-dhika ka'dinto. Karena ponapa ma' kosènè sangat istimewa sholawat ka'dinto? Karena istimewanya sholawat ka'dinto ètèmbhâng ibadah-ibadah sè laèn. Sholawat ka'dinto langsung Allah dhibi' sè asholawat. Para malaèkat bhuru asholawat. Pas bhuru, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bhuru èpakon kaangghuy asholawat. Manabi ibadah-ibadah laèn, bhunten. Allah makon bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy asholat lèma bâkto. Allah dhibi' ta' asholat dâ' ka lèma bâkto. Allah makon bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy apowasa. Sobung carèta, jhâ' Allah dhibi' ka'dinto apowasa. Karena ponapa? Karena lakar Allah bhidhâ sareng makhlukèpon. Tapè khusus kalabân asholawat, Allah ka'dinto asholawat kaadâ'. Bhuru para malaèkat, bhuru bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èpakon kaangghuy asholawat dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sholawat ka'dinto, karena jhâ' bân-tobâng kaangghuy maos sholawat. Sholawat ka'dinto jhughân bisa menjadi sebab penghalangnya tabir, penghalangnya dhâng-addhâng dari du'a-du'a, dari parnyo'onan-parnyo'onan bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto bisa nyèngla dhâng-addhângnga manabi èbâcaè sholawat dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È dâlem riwayat sè hadis sè èriwayattaghi sareng sahabat Anas bin Malik, Rasulullah adhâbuwâghi, "Ma min du'ain illa bainahu wa bainas sama'i hijabun." Tadâ' dâri macem-macemma du'a, kajhâbhâna neng è antarana du'ana bâ'na kabbhi bân katarèma'anna neng è langngè', èngghi maksodda katarèma'an dâri ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kajhâbhâna è antarana èaddhângè kalabân hijabun, èaddhângè kalabân dhâng-addhâng. Sè ka'dimma dhâng-addhâng ka'dinto bhâkal, napa nyamana? Bhâkal èlang hatta yusalliya 'alan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Sampè' du'a ka'dinto èbâcaè sholawat. Baik èbâcaè sholawat è bâkto di adâ'na, atabâna èbâcaè sholawat bâkto di budina, atabâna adâ' budi padâ èssè'è kalabân sholawat. Ponapa polè pas sajân è adâ', è tengnga, è budi èssè'è kalabân sholawat. Dhâddhi sabbhân-sabbhân ollè sakeccap adu'a, èsholawati. Ollè du keccap adu'a, èsholawati. Ollè tello keccap adu'a, èsholawati. Tinggal jhâ' kosènè'è adu'a ngangghuy bhâsa Arab. Karena ponapa? Karena dhâng-sakadhâng sè dhâddhi pangaterrona abâ', sè dhâddhi hajhâddhâ abâ', ka'dinto dhâng-sakadhâng abâ' ta' onèng ka bhâsa Arab. Ya Allah, abdhina terro tekka'a hajhât. Kèr-mèkkèr duduk romong, bu, ya bhâsa Arab, ya. Kèr-mèkkèr, kèr-mèkkèr. Tolos ta' adu'a. Mon lakar ta' andi' dhasar pangaonèngan dâ' ka bhâsa Arab. Mon sè andi' dhasar pangaonèngan dâ' ka bhâsa Arab, sè laju arantep-rantep bhâsa karebbhâ dhibi', tako' pèra' sal-salan. Tako' pèra', ponapa nyamana, tako' pèra' abudhuwân. Dhâddhi langkong saè tinggal ngangghuy bhâsana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Ngangghuy bhâsa Madhurâ. Ya Allah, abdhina patekka'aghi hajhât, ya Allah, abdhina terro mamondhughâ ana'. Paperrna'aghi abdhina, ana' abdhina, ya Allah. Pangaollèyaghi ana' abdhina èlmo-èlmo sè barokah, èlmo-èlmo sè samporna, èlmo sè èridhoi sareng ajunan, ya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Pas saamponna ana' ka'dinto lastarè mondhuk, ya Allah. Pamanfaattaghi èlmona, padhâddhiyâghi èlmo sè èridhoi ajunan, tor jhughân bisa bermanfaat dâ' ka keluarga, dâ' ka masyarakat, tor jhughân dâ' ka ommat. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Saèngghâna ta' heran, è man-ka'dimman pangajiyân, dhâng-sakadhâng kèyaè nalèkana menyampaikan pidatonya, samponna lastarè menerangkan ka'dinto, lastarè menerangkan ka'dinto. Pas adhâbu, "Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad." Èngghi napa èngghi? Kok sana, ènten kaulâ dhibi' ta' dhâddhi sè lagu ngoca'a èngghi napa èngghi. Karena untuk urusan Sumenep bagian ka tèmorra, èngghi napa èngghi, ta' patè kapra. Sè kapra èngghi napa bhunten nèko. Tadâ' pèlèyan polè mon laju èngghi napa èngghi. Bhunten bânnè nyala'aghi ya, sakèng ghuna mungkin mon è bagian ka'dinto dâ' tèmor mè' ta' patè kapra. Èngghi mon ka bârâ' nèng kennengngan-kennengngan tartemto, èngghi bâdâ lakar sè èkakapra tantona. Dhâddhi, du'ana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto terhalang bâdâna lang-alang sampè' èbâcaè sholawat dâ' ka Rasulullah. Fa idza shalla alaihi, nalèkana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ maos sholawat dâ' ka Rasulullah, yakhruqu dzalikal hijab, maka dhâng-addhângnga ka'dinto, lang-alangnga ka'dinto katonon, artèna èkello', taobbhâr, iyâ artèna pas sobung polè lang-alangnga. Wa yadkhulud du'a'u, bân du'a sè èpènta bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bhâkal maso' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè, wa idza lam yaf'al dzalika, tapè mon pas ta' èbâcaè sholawat, raja'a du'a'uhu, maka dhâng-sakadhâng pas du'ana ka'dinto abâli, manta' du'ana. Sèngghâna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, è dhâlem sabbhân-sabbhân aparnyo'onan, pagghun diselingi kalabân bacaan sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Pas buru diterusake kalabân wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ka'dinto pembukaannya. Buru pas sè èpènta, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad," tor samacemma. Cem-macem, cem-macemma pangaterro. Cem-macem, cem-macemma hajat. Hajat ka'dinto, èngghi. Tinggal pènta, tekka'a ngangghuy bhâsa Madhurâ. Pènta, tekka'a ngangghuy bhâsa Indonesia. Èngghi mon lakar ca'-oca'an ampon lisan Madhurâ. Ghi' kosè cap mangkeccabhâ ngangghuy bhâsa Indonesia. Èngghi. Ponapa nyamana? Èngghi bhunten, pagghun bânnè ta' ollè. Pagghun ollè. Èngghi ponapa polè? Misalnya lebih mengerti manabi menggunakan bahasa Indonesia, lebih ngartè èngghi ngèrèng èyatorè. Dhâddhi kadhi ka'dinto, kalabân asholawat ka'dinto, cara parètonganna bhâkal malancar dâ' ka du'a-du'ana bhâdhân kaulâ tor jhughân para panjhennengngan sadhâjâ. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. È dhâlem sèttong khobar, è dhâlem sèttong dhâdhâbun-dhâdhâbunna umat-umat terdahulu. Padâ qaulus sahabat, padâ qaulut tabi'in, otabâna dhâbuna tabi'it tabi'in. Bahkan ka'dinto, al-akhbar ka'dinto, bâdâ jhughân khobar ka'dinto sè diartikan sebagai hadis Rasulullah jhughân. Wallahu a'lam ka'dinto, ponapa sè dhâbuna Rasulullah dhibi', ponapa sè dhâbuna sahabat. Dhâbuna ka'dinto, "Tsalatsatu asya'a," bâdâ tello' parkara, "la tazinu indallahi janaha ba'udatin." Sè parkara kabhâghusân, bâdâ tello' parkara bhâghus sè tadâ' nilaiya è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kajhâbhâna pèra' padâna berrâ'na kalèbâng ngarengngè'. Dhu cara napa berrâ'na kalèbâng ngarengngè'? Tekka' rengngè'na kosè sakeddhu', ètambi'a kellar. Ghânèka bâdâ ibadah, bâdâ tello' macem ibadah sè manabi èkalako sobung nilaiya, kajhâbhâna pèra' padâna kalèbângnga rengngè'. Bhunten kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, rassana ta' kèra kosè onèng ngeddhebbhi kalèbângnga rengngè', uwarèya kalèbângnga, uwarèya sokona. Palèng mon bâdâ rengngè' nèngghâ' laju ègeppa', èpacenthar. Ampon nampes. Ta' kèra kosè uwarèya kalèbângnga, uwarèya sokona, uwarèya tolalèna. Ta' kèra kosè sempat kadhi ka'dinto. Ponapa parkara sè èangghep tadâ' arghâna? Sè partama, as-shalatu bila khudu'in wa khusyu'in. Sè tadâ' nilaiya èngghi ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ asholat, tapè bila khudu'in, dengan tidak merendahkan diri dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' asholat, padahal sholat ka'dinto aropa'aghi du'a, aropa'aghi parnyo'onan. Pas tèng-salètèng, enggâ' masoghâ' ka ajunanna Allah. Èngghi asholat tidak merendahkan diri. Cangkolang-cangkolangnga, è dhâlem asholat, abâ' ka'dinto kodhu apangrasa jhâ' ngemmès dâ' ka ajunanna Allah. Masa' bâdâ orèng ngemmès entara enggâ' madhighâ, entara enggâ' masoghâ'? Ka'dinto ponapa polè dâ' ka ajunanna Allah? Dâ' ka orèng laèn. Jhâ' kosè ka orèng laèn. Ana' ka rèng towana ta' mènta'a, pas enggâ' madhighâ ka rèng towana. Ta' kèra la sè èberri', jhâ' arapa tang ana' jârèya. Entara ta' mènta ka rèng towana ta' nyènthak ghâllu. Èngghi ta' kèra mèkkèrè parèngana. Saka'dinto jhughân, sobung nilaiya. Orèng asholat tapè tidak merendahkan diri è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minimal kodhu apangrasa Nalèkana asholat abâ' ka'dinto padâ bhâi bân sè ngemmès dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila khudu'in wa khusyu'in, atabâna polè pas ta' khusyuk. Ta' khusyuk. Èngghi mon laju masalah khusyuk sè total, salaènna Rasulullah, sobung sè bisa. Sayyidina Ali bhâi bilâ ka budi-budi neng è sala sèttong lomba sholat khusyuk ka'dinto, bilâ ka budi-budi rosak jhughân kakhusyukanna. Dâri adâ'aghi khusyuk, bilâ para' salam, rosak. Èngghi pendhânan ghi'ân. Sè penting abâ' tetep berusaha kaangghuy khusyuk. Mon laju mènta'a sampornana khusyukna, lakar sobung orèng sè bisa. Kecuali Rasulullah bân para nabi, para nabi sè lakar dipilih oleh ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto dhâddhi nilai, ya, èngghi tetep gugur kewajiban, asholat dhuhur. Tekka ta' khoso', pagghun lastarè anyama sholat dhuhur. Ta' ambuwâ sholat dhuhur polè tekka ta' khoso'. Tapè, sobung nilai, ya, è ajunanna Allah, kajhâbhâna pèra' padâna kalèbângnga rengngè'. Sè kapèng duwâ'na, wa dzikru bil ghaflati. Adzikir. Dzikir ponapa bhâi, karena dzikir ka'dinto bânnya' macemma. Maos Al-Qur'an, dzikir, maos sholawat, dzikir, istighfar, dzikir. Bahkan afdalu dzikri la ilaha illallah. Maos la ilaha illallah. Tapè dzikir ka'dinto dilakukan kalabân bil ghaflati, kalabân lalai. Tidak mengerti, tidak memahami terhadap makna dari dzikir sè èkalako ka'dinto. Minimal, èngghi tidak merendahkan diri dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalai. Ta' apangrasa jhâ' adzikir ka'dinto kaangghuy makompol nilai ibadah. Ta' apangrasa jhâ' kalabân adzikir ka'dinto kaangghuy nyo'on karidhâ'ânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intina, mis-ngemmis polè dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas apangrasa dâpa' polana marè adzikir 100 bighi', maca ayat kursi 100 bighi', pas langsung merasa sebagai orang yang paling baik, langsung merasa orang yang paling bânnya' amal ibadahna. Saèngghâna pas nganggep orèng laèn, orèng laèn sè ta' kellar maca ayat kursi 100 bighi', pas nganggep sebagai orèng sè bâdâ è bâbâna. Ibadah ka'dinto bânnè kaangghuy, ponapa nyamana, bânnè kaangghuy jub-ojubân neng è alam dhunnya, bhunten, tapè ka'dinto dhâddhi sangona abâ' dâ' ka alam akhèrat. Li'anna Allah Ta'ala, karena sangghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yastajibu du'a'a qalbin ghafil. Ta' bhâkal narèma dâ' ka du'ana atèna orèng sè lalai, orèng sè ènthèng. Ka'dinto. Sè kapèng tello'na, wassalatu 'alan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Sè kapèng tello'na, sè sobung nilai jhughân kajhâbhâna dhika-dhiyâ kalèbâng rengngè' ka'dinto, abâ' sempat maos sholawat sakèng min ghairi hormatin, ta' kalabân hormat maca sholawat. Asholawat, maca sholawat dâ' ka Rasulullah, èngghi tantona disertai rasa hormat di dalam hati, rasa hormat di dalam bersikap. Ka'dinto kaangghuy ngagungngaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ponapa polè pas sambi andi' pèkkèran meremehkan. Dhu, dhu apa ra? Jhâ' Nabi Muhammad ta' bisa baca tulis. Enjâ', dhu apa ra? Jhâ' Nabi Muhammad ta', ya ampon, samacem-samacemma. Meremehkan dâ' ka Rasulullah. Naudzubillah, moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èpasalameddhâ dâri parkara-parkara kadhi ka'dinto. Karena ponapa? Rasulullah ka'dinto aropa'aghi makhluk yang paling disayangi oleh ajunanna Allah, makhluk sè paling dicintai sareng ajunanna Allah. Saèngghâna tong-settongnga makhluk sè asmana kaparèng èdhi kaangghuy èsandhingngaghi sareng asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biyasana è jit-masjid, è mosolla-mosolla. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ è posisi di bârâ'na ka'dinto bisa nangalè lafat Allah neng è bâgiyân posisi kangan, neng è bâgiyân kacèr, asmana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Ka'dinto polana coma Nabi Muhammad sè kaparèng èdhi asmana èsandhingngaghi sareng asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Mungkin cukup sakonè' bisaos pamator. Malar moghâ sè sakonè' ka'dinto bisa dhâddhiyâ kamanfaatan sè rajâ. Mongghu bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Tor jhughân ngèrèng tettep aparnyo'onan dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngè Dhâddhi, orèng sè istiqomah è dhâlem aibadah, istiqomah è dhâlem atobhât, langkong-langkong jhughân istiqomah è dhâlem maos shalawat dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا. ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء. نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا. يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخر ما لم تنله النساء. نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا. وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا. إلهي، إلهي، يا إلهي، إلهي، توبة قبل الممات. إلهي، إلهي، يا إلهي، إلهي، توبة قبل الممات. Mungkin cokop saka'dinto bisaos, korang lebbina nyo'ona maaf. هدانا الله وإياكم أجمعين. والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم.